Rồi, Quang hôn 3.000. Quang gà Túc Túc, hai con lắm, hẹn gặp lại.